Величи душа моя Господа, и возрадуйся дух мой о Бозе спасе моей. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога словородшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Яко презрено смирение рабы своей, сего отныне ублажат мя все роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога словородшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Яко сотворим невеличий, сильный, святой имя Его, и милость Его роды родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога словородшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Dobry den. Moim gościem Gneska jest Mirosław Trochanowski, ikonopisec Lemko z pochodzenia. Lemko duchom też, przede wszystkim. Budeme do siebie besidувати na ty, protože z Mirką się znamy od Gneska, znamy się od rokił. Nie budeme sidujty. A pobesidujemy o twórczej pracy Mirka, o pisaniu ikon. Mirku, tak jak ja powiedziała na samym początku, думam, że kiedybyś widała cię o to odkal w tebe, to ta twórcza droga w życiu, to думam, że trzeba tu po pierwsze powisty o twoim pochodzeniu, o tym, że pochodzisz z artystycznej rodziny, lemkiewskiej rodziny z Bilanki, która wniosła bardzo wielki wkład w naszą kulturę, w nasze suspilstwo. Tak думam, że nie ciężko tu przypisати twojemu pochodzeniu to twoje artystyczne zalubowania, protože nianio, maestro Jarosław Trochanowski, ведучий ансамблю Lemkowina, mama lemkiewska poetka, oboje też maluali. Czy możesz dakus opowiedzieć o swoich koreniach, o swoim pochodzeniu? No tak jak wspomniałaś, Bilanka, moje miejsce tam, daję wylis, bo rodziłem się w Głogowie. Na Czurzyni? Na Czurzyni, tak, ale na szczęście rodzice wernuli i mihem maty to szczęście, że wylisłem w górach na Lemkowyni. No i tak jak powiadasz, faktycznie też może uznać za wielkie szczęście, że w takiej chwili wyrastał. Gdzie praktycznie na sztoden mają do czynienia i z muzyką, i z malarstwem, ze sztuką w zahalnie wziętą. Także no, wiadomo, że takie rzeczy są bardzo ważne dla dziewczyny, która się kształtuje rokami i nasiakat albo dobryma rzeczami, albo złyma, albo pozytywnyma, albo
negatywnymi. Тяжко було з такої родини ті ж не винести таких вартостей і любили до Лемковини передовши. Dokładnie. Można powiedzieć, że to uformowało twoją ścieżkę w życiu? No na pewno, zdecydowanie tak. Też to, że miałem dwóch starszych braci, Sławka, Bogdana i siostrę Lidię, one też wielki wpływ miały na mnie. No, to, że powiedzmy, dny moje nie schodziły na tam bieganiu z kolegami i tak dalej, ale też każdy dzień jakiś czas był poświęcony na rysowania, malowania czy liplenia z plasteliny, tak jakśmy nazywali, lipimy z plasteliny. No to było tak naprawdę codzienne lekcje ryzby. No. Pamiętam na przykład, jak z Bogdanem, zresztą Sławko też lubił, dajmy na to, przerabialiśmy postaci na przykład z komiksów, tam nie znam, Kajko i Kokosz, który jest de facto dwuwymiarowy. Myśmy ich robili w trzech wymiarach z plasteliny i ciągiem nieźle to wychodziło, ale w ten sposób doskonali to już tak jakby wysiedliło z perspektywy czasu, nie? Że to doskonale kształtowało taki zmysł właśnie prostoru i tak dalsze. No także tak jak powiedziesz, faktycznie można powiedzieć, że miałem wielkie szczęście. To te wszystkie obstawiny praktycznie ukształtowały taką menę, jaki jestem i czym się zajmuję. No ale mich jest na przykład wybraty malarstwo, mich jest wybraty fotografiu, rysunok, a wybrał jest pisania ikon. Czemu w to tu stronę? No tak, i to jest faktycznie ciekawe, bo mimo toho, że ikony, to te prawdziwe ikony, czyli to te, powiedzmy, stare wzory, one były cały czas jakby desy w moim otoczeniu, w chyrze, na ścianach, czy w cerkły, w albumach. Cały czas jakby w tym moim prostorie one funkcjonowały. Ale przyznam szczerze, że nigdy nie przyszło mi do głowy, żeby malować te ikony, pisać. Jakoś jakby one służyły do modlitwy i też pamiętam takie wrażenia jakby z dzieciństwa, że one były czymś dla mnie taką intrygującą tajemnicą. Że takie, że nie do końca im rozumiem. Często one takie temne, jakieś takie... Było coś takiego niepokojącego w nich dla mnie. Coś to w jakiś sposób mnie przycichało, ale все jakby... By to powiedzieć... Nie do końca dawało się zrozumieć, zbliżyć. Tak. Nie było może takie dostępne do końca. To jest tajemnicze. Tak. W każdym razie od samego początku nie miał problemu z ukierunkowaniem się. Czyli znałem, że najbardziej na świecie lubił rysować, malować, rysować. To nie miałem żadnych jakichś tam sumnień, że to jest to, co najbardziej lubił robić. No ale przyszło czas, że jest wybrał właśnie to tu ścieżku, żeby się wczyty na ikonopiscie. Dokładnie. No niektórzy besidują, że przypadki cud funkcjonują, ale ja думam, że przypadki nie, że wszystko ma jakiś sens bardziej głęboki i przeznaczenia. I wszystko, co się dzieje, to nie dzieje się na darmo. Nawet ze złych rzeczy często wynikają dobre. A złożyło się tak, że wielkie jakby, no tu też by należało wspomnieć, wielki wpływ, można powiedzieć, też na rozwój, nie mniej, bo w zasadzie też i moich braci i siostry, miał ojciec Andrzej Kwoka.
który był w nas parochą. Był naszym świaszczennikiem. I może powiedzieć, że był to człowiek na swoim miejscu. Często jak na przykład zapraszaliśmy go na obiad po liturgii w niedzielę. Siadaliśmy do stołu i wszystkie te rozmowy z nim były niesamowicie kreatywne, bo on miał wielkie znania, potrafił to przekazać. I często na przykład bywało tak, że braliśmy album jakiś z ikonami, dajmy na to, i on o tych ikonach opowiadał, dajmy na to, tam ikona cudu strasznego. No to jest, można opowiadać i opowiadać, to jest niesamowity jakby złożona kompozycja z bardzo dużo znaczeń tam można odnaleźć. I on potrafił o tym opowiadać, zaciekawić. I faktycznie dużo mi to dało. To ta ikona już przestała być dla mnie taka, znaczy ona dalsze zachowywała to tajemniczu, ale już więcej im potrafił zrozumieć. To ta symbolika była bardzo tak, bardzo zrozumiała, tak. Сотвори державы мышцею своею, расточи гордые мыслью сердца их. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим. Без истления Бога словородшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Werno tu właśnie jeszcze do tej szkoły ikonopisania w Bielsku Podlaskim, bo skończyli z teju ty, twoja żona Ania i twoja sestra Lidia i razem w troje Lidia Pelak po mężu. No tak. I razem założyli tę pracownię Mandylion. Tak, stało się to jeszcze w zasadzie przed skończeniem szkoły. W 2000 roku jakby postanowili tak stworzyć taką pracownię. No i faktycznie od 2000 roku jemy pod tym szyldem. Jakby pracujemy na to własny styl taki charakterystyczny, powiedzmy, jasno określamy, że inspirujemy się naszymi ikonami w sensie lemkijskim, a ukraińskim, a różne są do określenia, czy karpacka ikona. No, ruska ikona, to te najstarsze wzory, czyli tam powiedzmy XV wiek. To jest jedna z takich ważniejszych inspiracji dla nas, choć nie ograniczamy się absolutnie do toho, nie? Ale jak chodzi do to styl, powiedzmy. Tak, to najbardziej jakby preferujemy to. Często to jest też tak, że jest dużo inspiracji różnych i to się jakby uczyć w taki ciekawy sposób. Ale jakby nie mamy problemu z tym, żeby zrobić ikonę w stylu, powiedzmy, tam greckim, czy ruskim, czy jeszcze innym. Ale jakby specjalizujecie się w tej karpackiej ikonie, no tak? Tak, bo to też wynika z tego, przecież kim jesteśmy, gdzie żyjemy. Jakby właśnie to też jest, jak powiedziałbym, że to jest jakiś problem, tylko trochę chyba, nie znam, czy nikt, ale mało ludzi dostali taki problem, że faktycznie jest taka wolna amerykanka, czy powiedzmy taki eklektyzm totalny, gdzie w zasadzie nikt nie przywiązuje wagi do tego, jest cerkow do rozpisania, dajmy na to, czy ikonostas do zrobienia, tu bierzemy Grekiu, tam Serbiu, tam jeszcze Rosjaniu, a tu Białorusiu. One robią w stylach preriżnych i w zasadzie nieważne. Można powiedzieć, że taki kolaż stylu wychodzi wtedy. Eklektyzm totalny. A faktycznie należałoby zwracać uwagę, dlatego że jakby stwierdzę, że jest to nieważne,
no to czom na przykład powiedzmy w danej cerkwi, w danej parafii jest taki, a nie inny śpił. Z czego to wyniknęło? To jest też charakterystyczne dla tej lokalnej cerkwi, prawda? I to się tyczy też ikon, choć można powiedzieć, że tu jest sprawa kus trudniejsza, dlatego że to by to by nam może zajęło za dużo czasu, ale należałoby właśnie wspomnieć o tym, że to się dzieje dneska z ikoną. To, że zaistniła ikona kanoniczna, powernęła do cerkwi, można powiedzieć, po rokach, gdy ikona była skażena tym duchom zachodnim, no to w tej chwili możemy myśleć nie o kontynuowaniu tradycji, ale jakby odtwarzaniu jej w jakimś sensie. I думam, że to jest ważne, żeby starać się wracać do tego, żeby nawiązywać do tych wzorów lokalnych, tych właściwych miejscowym. Które są tak naprawdę autentyczne dla tego regionu, dla tej tradycji. No tak, zdecydowanie. No a kiedy już jsme pri tej karpackiej ikonie, w której się specjalizujecie, to jak byś już scharakteryzował dla takiego peresicznego człowieka, który nas będzie obzerał i który może o ikonie nie ma takiego znania? No tak, no to też obrazi ciężko byś Kiedy się one wkaże. No tak, najlepsze ale smotryty. będziemy wskazywać Очевидно. obraz. To znaczy, tak jak powiedziałem, najbardziej w największym stopniu, w ten sposób, w największym stopniu nawiązujemy do tych najstarszych wzorów, czyli to jest XV-XVI wiek. Choćby z Rychwałdu, cudowe ikony, to też to się zachowało, no, czy z Muzeum Lwowskiego, czy w innych też w Polsce przecież mamy cudowe ikony. Różno bywa, bo niektóre, powiedzmy, zaszmariają jakieś taką, powiedzmy, jak nawet prymitywizm jakiś i tak dalsze, często tak jest, no ale to też zależy od ikony, ale tak w zaghalnie można powiedzieć, że one mają taką dość, powiedziałbym, w porównaniu do innych, dość surową formę, często. Czy w modelunku szat się to przejawia też. One są bardzo takie właśnie, można powiedzieć, twarde, takie może bardzo Można powiedzieć, że kus geometryczny? Kus, tak, zgeometryzowany, często właśnie rozświetlenia na szatach, jakby na to. Jest bardzo charakterystyczny jeden motyw, który wykorzystał na przykład w cerkwi w Berezi, ale nie wiem, bo się staram o często właśnie desy umieszczaty, wykorzystywaty. To jest na przykład, nie znam, czy duże ludy zwracają na to uwagę, ale taki element, który jest właśnie dla tych naszych ikon, w sensie tych ruskich ikon, charakterystyczny. I to jest na przykład modelunok jakby zemli, czy tam tych podstaw, na których stoją światy, czy tam rozgrywa się dana scena. Nie znam, czy zwrócono uwagę. Często na naszych ikonach tam są nie jest przeważnie na ikonach innych regionów czy stylu to te podstawy są tak jednokolorowe, monochromatycznym, powiedzmy zeleny, dajmy na to, nie? Czy ewentualnie dwa kolory. Czasem się pojawiają na przykład w nowogorodzkich ikonach takie dziwne pociągnięcia pędzlą. On się sami się kojarzyli z takimi drobnoustrojami, jakby ktoś posмотрел przez mikroskop. Takie dziwne kształty z jakimiś tam kresoczkami. No ciekawe to jest. To tak jakby mało naśladowaty może trawu, sztosy takie, ale to tu rajsko. A w nas jest ewidentnie są rozświetlone na przykład rośliny, takie dziwne rośliny, jakby
z niczego świta. I to jest tak, można powiedzieć, może na Petrzesz, Marynia okom się tak, jako się nie uwydatnia, ale jak się smotrysz, to faktycznie to się zgrywa wszystko. I właśnie na przykład to element staram się zachowywać. Czy jako są tam Takie pretwariaty. florystyczne motywy, Tak, ale tak. powiem, że to nie jest taka rośliny z lemkowyny, lem taki To jest bardzo nawiązanie do raju. Powiedzbym tak. Często w przedstawieniu, dajmy na to, przedstawieniu to dobroho rozbijnika. Tam na przykład za nim więc stoi z krestą, a za nim są takie jakby fruwajucze drzewa w powietrzu. Takie ciekawe. A kolorystyka jest... Kolorystyka też, oczywiście, no bo to w zasadzie też się to opierało często na tym, że tworzyły się to te odrobne szkoły, dajmy na to, lokalne. To też wynikało między innymi z tego, że maluwało się tym, co było pidruką, prawda? Czyli jak desy było wece dano pigmentu, jak są dostępnego i tak dalej, no to takie się wykorzystywało. I faktycznie to te nasze ikony mają też taką swoją kolorystykę, powiem, taką, jakby to powiedzieć. No twary często bywają takie dość temne. Ochrenia, bo od ochry. Stosuje się przeważnie żółty, czerwony ochru do ochrenia. Właśnie tak a propos tych dostępnych materiałów, to od razu ja sobie podumała o lemkівських choćby gorsetach, kiedy do obleczenia narodne, to dekotry ludzie się zadumują, a w tym seli ta czą wyszyła, ale tak, a tu tak, a tu takie kolory. A bardzo często to wychodziło nes może z jakiejś symboliki głęboko, ale z tego, jakie materiały były dostępne. Czy paciurki, jakich kolorów były dostępne. No tak, to nie było tak jak nesky dzwonisz i z kremera ty przesyłają pigmenty, jakie chcesz. Tak. Misia z symbolem Bohordyć też. Misia ze skojareny z Bohordycią. Dlatego pił misiac jest na przykład w naszych krestach. Z krest pił misiac. No to się często interpretuje, że jest to jakby peremocha nad islamem i tak dalej, ale to dopiero z czasem się utarło takie pojęcia. Praktycznie od bitwy pod Lepanto, gdzie wojska chrześcijanów pokonali Turków. I to się tak jakby paradoksalnie przez zachodnią Europę to się tak przeniknęło. Natomiast pierwotne znaczenie pochodzi jeszcze z czasów pochańskich. Krest, szczególnie właśnie obramowany jakąś szkołą, a jeszcze jak są odprowadzeni, to jest symbol sącia. Natomiast pił misiac, wiadomo. Ale Możemy rozumieć, że słońce to Jezus Chrystus, a misiac to Bohordycia, tak? Tak chrześcijaństwo jakby przetransponowało to te symboli pochańskie de facto. I też właśnie one, słońce jest, symbolizuje pierwiastek męski, misiac żeński, żinoczy. Także to takie znaczenie jakby pierwotne. Dobry, to jeszcze chciałabym wrócić do temy, takiej paru tem związanych, bo ty jak ikonopisec, ty jak Lemko i wasza pracownia
де za opiekuna wybraliście sobie święcenomuczenika Maksyma Gorlickiego i думam, że nie jest to przypadek. Jakie to ma znaczenie dla Ciebie, jak dla Lemka, jak dla ikonopyscia? To, że święty święcenomuczenik Maksym Gorlicki Sandowicz jest opiekunem waszej pracowni. To znaczy tak, światły pomiaty Michał Sandowicz se powtarzał, że ryją jest, żeby na Lemkowyni powstała właśnie taka pracownia, taka majsternia pod patronatą świętego Maksyma. To może to desy tam Zuza duchowowy było w mnie. Po tym desy się to może mi przypomniało. Pewnie jakiś wpływ to mało też. Ale w zahalni no to co zrobił święty Maksym? Można powiedzieć, że przywertał sztosy, co było w narodzie, co przez to te wieki, powiedzmy, on to prawosławie było w ludziach. Nie? Ono przetrwało w jakiś sposób zadywiający. A win to jakby przypominał, win to ratował to, co zostało, przez to, że przypominał ludziom, gdzie jest źródło wiry naszej. I była to misja. I to, co robimy, też traktujemy w jakimś sensie jako misję. Bo nie robimy ikon przecież dla przyjemności samej. To jest przyjemność, oczywiście, ale nie robimy to dla samej przyjemności. Robimy po to, żeby pomagać ludziom w spaseniu. Bo ikony nam w tym pomagają. To nie jest jakaś istotna część chrześcijaństwa, wiry. To jest istotna część, naprawdę ważna. A można powiedzieć, że tym, że wasza pracownia i pod opieką, pod patronatą święcenomuczenika Maksyma Gorlickiego i która ochrania to karpacki styl, można powiedzieć, że to wasze takie poklekania i do tego, żeby sławić Boga i pomagać ludziom w sochranieniu tej wiry, ale też tej naszej lemkiewskiej totożności karpackiej totożności, bo znamy, że dla Lemkiu wira, cerkow to jeden z takich najważniejszych filariów naszej i kultury, i tradycji, toho naszego lemkiewskiego. Dokładnie. No, to widno choćby w ikonostasi, który byliśmy do Komańczy po tym, jak się spaliła cerkow. No, w zasadzie nie jest takiego drugiego nowego ikonostasu, który tak mocno by nawiązywał właśnie do naszych ikon ruskich dawnych. Także jest to, można powiedzieć, widoczne w prostorii już desy. To nie jest tak, że powiedzmy, desy się pojawiają tutaj ikony w prywatnych chyżach i tak dalsze. Też ciekawą liczą. To jest dobry przykład też, jak ludzie odczuwają to, że faktycznie to dzieje, że ktoś, bo często jest tak, no, że ludzie jakby nie rozróżniają za bardzo taki styl, prawda? Ikona to ikona, czasem malowanka dajaka, też ikona, też Buda. Okej. Ale to jest ciekawe, że nie trzeba być bardzo wykształconym, jak jestem erudytą, żeby odczuwać ikon faktycznie. I taki przykład. Robiliśmy ikonostas na przykład na Sołodczyni do Neżniwej Polanki. I wielki szacunek dla ojca Petra Sawczaka, który tam
jest świaszczennikom, nie miał łatwego życia z tym. Bo faktycznie, no powiedzmy, większość ludzi była zgodna z tym, żebyśmy tam robili to ikonostas, ale były takie, w sensie tam w sumie najdę, że najbardziej mi się to podobało. A dlaczego? Dlatego, że desy tam paru seł dalsze robiła jakaś pani z Ukrainy, ikonostas też, ale co, no robiła krótko, i za mniejsze pieniądze, i tak jako se tam... I hardzi wyszło. I hardzi, tak. A chodzę nie wiedzieli, ale tak gadali, że kto sobie tak powiedział, że hardzi. Bo w sąsiedniej celi. No. I tak narikali, a він їм цілий час tłumaczył im, bo tam sme też nawiązywali do tych naszych ikon, i mu też zależało na tym bardzo. Naszych, w sensie tym, w jakim używamy tego słowa cały czas przy tej besedzie. Ale do końca one, tam była to ta opozycja jakaś, nie? I він zrobił najlepsze, co mógł zrobić, bo tam już pani skończyła, bo robiła super krótko i tak dalsze. I było poświadczenie ikonostasu. Więc wszystkich zapakował do autobusu i jechamy na poświadczenia ikonostasu. Pojechali, posмотрели. I to ta pani tam, która jakby przewodziła tę opozycji, підійшła do niego po służbie i powiedziała: Otcze, ste tylko do nas besidowali i ja wam nie wierzyłam. A teraz znam, że mali ste rację. Teraz znam, co ste besidowali. To nie są nasze ikony, a to są nasze. I czwartajuczy do święczennomuczennika Maksyma Gorleckiego, to kolysy, jak sme besidowali o ikonach, pójdą jest, że na premieri wydarzenia, jakim było kanonizowania Maksyma Sandowicza w 1994 roku, to jakby podał jest od premier, że jak znasz osoby, które były w czasie tej kanonizacji, uczaszczali w tym wydarzeniu, możesz na premier to te osoby zamistyty na ikonie. Czy ikonopisac na kilku może sobie dozwolić na takie rzeczy? To znaczy, no wiadomo, że nie do przesady to też z kolei się przypomina to, cośmy na początku besidowali, ale to jest jakby inny aspekt, no bo besidujący o Bohorodyci, która ma być portretem osoby, jak są i tak dalej, no to wiadomo, że to należy do trzmarity. Natomiast tu jest inna sprawa, bo to są faktycznie wydarzenia ważne bardzo, które akurat tak się złożyło, że może od tego opowiadaniem zaczęty, że małym, można powiedzieć, takie wyróżnienie, jakieś, nie znam, no dla mnie to jest wyróżnienie, jakaś nagroda nawet, że Michem napisaty odpisał ikonu świętego Maksyma z życiem, no chyba nie jest odpowiednika takiej ikony nigdy. Jest to pierwsza taka ikona, moja autorska. Tu małym nad wszystkimi scenami poszczególnymi ma tak zwanymi klejmami, które otaczają postać świętego. Tam się naszło chyba 14 scen. I ona jest umieszczona teraz nad moszczami w Gorlicach w cerkwi Świętej Trójcy katedralnie. I tam naszli się Medżyńczyma właśnie przedstawienia kanonizacji i przeniesienia moszczy. Pojawiły się osoby, które tam uczestniczyły faktycznie. Może nie jest to, znaczy, no, to jest wiadomo ikona, to także nie posługują się naturalistycznym sposobem malowania, nie są portrety dosłowne tych osób, ale one są jakby, no, ich wygląd jest przetransponowany na język ikony z natury. No i właśnie ciekawa rzecz też tam jest związana z tym, bo jakoś nie znam, no mnie to jakoś poruszyło, jak zarówno na kanonizację, jak i na przeniesienie moszy, że
padał Deutsch. Też im się zastanawiał właśnie, jak to wkazати na ikonie, bo było to w jakiś sposób dla mnie ważne, nie dawało mi to spokoju. Видів в тим, що це важного, такого akurat, jakiś taki ważny element. No i wydłuło w końcu, że zrobił paru parasoliów. I tam się naszli na ikonie. Było może taki dosyć, może prosty zabieg, ale jakoś tam jest to zaznaczone. No właśnie, chciałabym tu jeszcze nawiązać do takich elementów kultury, które się wkazują w tych ikonach czy w rozpisach na Lemkołyni. Приміром, котрий так мені прийшов на думку, to są rozpisy, które pan Jurko Staryński przy nagodi swoich badań nad lemkiewskim obleczeniom naszli fragmenty rozpisu, gdzie przedstawione są lemki. I dneska mieliśmy nagodu też widzieć lemka w rozpisie w cerkwi w Berezi, bo nachodzimy się w wieży Lemko Tower i paru kilometrów oddal w cerkwi pod pokrovą świętego Michała Archanioła w Berezi tworzyte razem z żoną Anną tworzyte rozpis i tam przy chori można widzieć osobu Lemka w czuzi. No tak, pozwolę sobie na taki, może jak to powiedzieć, nie znam jak to określić, no taki akcent, to będzie dobre. To znaczy, no jest to żadne przestępstwo, uważam, że takie rzeczy są dopuszczalne do jakiegoś stopnia. Wiadomo, że jak już nie znam, jakbym próbował uberaty w czuchu Jezusa Chrysta i tak dalsze, to już by chyba była presada właśnie. Możemy powiedzieć, że to pastyr, bo kiedy dobry Tiamlu, to tam jest zobrażenia Rożdestwa Chrystowego, tak? Tak. I to Lemko w czuzi to jest tak, pastyr. To jest pastyr, no. Pastyr, pojęcia dość uniwersalne. I to też jakby moim zdaniem jakby to powiedzieć, dla tych ludzi, którzy się modlą w tej cerkwi, w większości Lemki, jako se też to może być bliskie, jako se jakby unaoczniaty to światło, jakby go pokazywać w takim świetle współczesności też jakiejś, że faktycznie to światło jakby nie jest światło w cerkwi nie jest przypomnieniem. Ono się jakby dzieje dneskę, nie? I faktycznie думаю, że taki element nie jest niczym złym. Że my Lemkę tu na czużyni, jak to ty pastyri, przychodzimy przywitać Jezusa Chrysta. Nawet jak już tu nie będzie Lemki, bo może i tak być dakole, może przyjdą takie czasy, to kto sobie powie, no tu się molili Lemkę, tu widno to nawet na ścianach. Wernijmy jeszcze do temy rozpisów Berezi. Czy możesz powiedzieć krótko, co przedstawia rozpis i czas po lewej stronie, jak wchodzimy do chramu, po lewej stronie, którą ste wykonali rok temu, była skończona rok temu i to też to tworzycie teraz. To znaczy tak, może najlepsze zaczęcie od tego, że każda cerkiew, niezależnie jaka, pod jakim zaklikom, ma jakiś określony porządek, jest określony porządek tego rozpisu, czyli nie może sobie wojść i wydumać, że aha, tu będzie to, a tu to, albo nie, albo odwrotnie. Nie może tego zrobić, bo jest określony właśnie kanon. Tym kijom trzeba odmierzyć, żeby nie dostać po tym połowowym. I mniejsze, większe uproszczeniu to się jakby odbywa, to jest, powiadam, uproszczenia. Też jest zależne
Kilka jest mieścia w danej cerkwi, jak na to można sobie pozwolić, bo czasem trzeba wybrać właśnie to te ważniejsze rzeczy. Nie? I to już wtedy właśnie jest to ta rola ikonografa, czy tam powiedzmy w porozumieniu ze święcennikiem, no wszyscy się ustala, co zamieszczamy, co trzeba leszyty. Mniejsze większe tak to prebieha, że jak się robi na przykład w ołtary w absydii, powiedzmy, czy tam po prostu na wschodniej ścianie Bohorodyciu, dajmy na to orantu, no to od jej lewej ruki wychodzi sceny jakby mniejsze większe chronologicznie idą, powiedzmy, świata po kolei, wydarzenia ewangeliczne i tak dalej. I to jakby ci cerką okruża południową ścianę, zachodnią, północną i wertat do prawej ruki Bohorodyci, czyli tak mniejsze większe się to rozmieszcza. Jest podzielona oczywiście cerką na różne poziomy, gdzie mamy sufit, połał i tak dalej, wiadomo niebo, anioły i tak dalej, żeby się nie rozgadować. W każdym razie potem idą, dajmy na to, na pewno trzeba pamiętać o patronie cerkwi. Jakim jest zakryką? No to też jakby dopasowuje się określone przedstawienia do patrona, tak żeby najlepsze jakby były związane też z patronem. Potem powiedzmy rad świętych, jako ich się umieszcza jakby w tym dolnym neriadzie, gdzie jakby to przynosi na dumku to, że święty są tymi filarami cerkwi, na których się wspiera. I jeszcze ważna rzecz, którą im się kierował tu akurat w Berezi, to ktoś o molestwi cerkwi, że to są zlemki. I też no, jakby uwagi też na jakieś ograniczone miejsce, to powerch do rozpisu, to postarałem się po prostu podobrać tych świętych tak z radą takiego albo powiązania etnicznego z lamkami, albo po prostu świętych ważnych, szczególnie dla Lemkiu. Także wyszło w ten sposób, w tej chwili pracujemy na kurs jakby nie po kolei, nie? Ale to jakby nie jest istotne. Jak się już wszystko powiedzmy w Wołowie rozplanuje, to nie jest jakiś problem. Bo teraz pracujemy na południowej ścianie, natomiast pierwsza w tamtym roku była rozpisywana pioniczna ściana po lewej stronie. I tam się naszły przedstawienia właśnie tak jakby od choru. Widzicie, to na samej chory jest Woskresenie Łazaria. Potem dalsze jest rozpięcia i Woskresenie. Przed przedstawieniem Łazaria jest Sód Pyłata i wyczuwania Jezusa. I potem właśnie doliną Riad Świętych. I tak jakby zaczęte od ikonostasu, no to jest nawiązania do tego, że nasza wiara no, przyszła do nas, można powiedzieć, ze wschodniego cesarstwa rzymskiego, z tak zwanego Bizancjum. Czyli jest Konstantyn i Helena. Potem jakby to te dwa nurty, czyli Ruś Kijowska i Wielkie Morawy. Jest to nawiązane do tego w osobach świętego Wołodymyra i Olchy. Potem jest święty kniaź Borys Bułgarski, który też uważam, że powinien częściej jakby być przedstawiany w naszych cerkłach, bo praktycznie zawdzięki niemu to dzieło Kryła i Metodia mogło się tak, można powiedzieć, rozlaty na to te wszystkie narody sławiańskie. On się de facto zaopiekował
ich uczniami i umożliwił im to, że mogli spokojno jakby doprowadzić to dzieło do końca, završiti jakosy. I potem właśnie święty Kirył i Metodij, jeszcze święty Rostysław, kniaź, który sprowadził na Wielkie Murawy Kiryła i Metodija. I potem uczniowych. Przecież też ważne dla nas tak naprawdę twórcy Kirylici i kontynuatory dzieła, czyli ich uczniowie. No i potem właśnie święty Maksym, potem święty Aleksij Karpatorowski, który mniejsze bільше w tym samym czasie działał też, że właśnie na Zakarpaciu. Ale był na przykład też w monasterii w Jabłoczyni jakiś czas. No i święty Gregory, Peradze. A dalsze, nie znam, czy sobie przypomnę, za dużo świętych. Święty Gregory Peradze, potem chyba zdaje mi się, że chyba już Mojsej Uhryn, czyli święty Sławry Peczerskiej, który no, prawdopodobno był określony Uhryną, natomiast prawdopodobno pochodził z naszych stron. Bo często tak było, że właśnie w Kijowie określali tak tych Rusyniów z dalsza, to wysідували Uhryn. I tym bardziej jeszcze, że w jego żywocie też tam jest ważna wzmianka dla nas prawosławnych w Polsce, bo faktycznie jest tam jakby potwierdzenia prawosławia na tych naszych terenach i tak dalej. Też bym podumał, że warto to świętego umieszczyć. Także to ciekawe, że dobór świętych nie jest przypadkowy. No nie jest przypadkowy, chyba że. I staram się właśnie dumać o tym kutom, żeby faktycznie, no może tak się zdarzyć na przykład, że ktoś przyjdzie do cerkwy i posmotrzy, aż co to za święty, może nie znam o nim, może za mało o nim znam, może jest już skłonny do refleksji, jakieś do poczytania i tak dalsze. No to są ważne rzeczy. Коли вірні будуть могли відійти już ten finalny efekt tych powiedzmy tej południowej i północnej ściny razem, ale tak jak sme besiedowali jeszcze poza kamerą, że są dalsze plany związane z tworzeniem rozpisów w cerkwi Berezi. No tak, bo jak się powiła A, to trzeba pójść B. Jak najbardziej, no dobry by było jakby wszystkie powierchy zapełnić. Tak jak powinno być. Bo to w zasadzie ciwist rozpisu. Dopiero ona w tym momencie, jak już się zakończy, jak się zapre wszystko, no to jest już Ciły rozpis. Jakby jedno dzieło. Tak. Tak jak w toku tak jakby malowaty obraz i lyszyty na przykład niedomalowany fragment wiły. Nie będzie to dobre. I podobnie w cerkwi. No, tam, i tak samo w cerkwi każde miejsce ma swoje przeznaczenia, swoje symboliku i tak dalsze. Także to też to powiedział, że nieprzypadkowo się te sceny akurat w danych miejscach robić. Także no to mam nadzieję, że damy radę jakoś zrobić ten list. W tym roku zobaczymy, jak to pójdzie. Idzie nam dobry, krótko. Chcielibyśmy może w połowie listopada zakończyć. Tot etap, tak. Kuźni powiedział, bo już jest poza połową. Jest już wiece roboty zrobione i tak. Mam akurat nie nadumci połowinu tej ściny południowej, także Warsza może w ten sposób. Rozumiem. No mam nadzieję, że się uda może do połowy listopada. To daj Boże Wam przede wszystkim dobrej pogody, żeby było ciepło, żeby stanie merzli w cerkwi. To dziękuję. Dobrego zdrowia i Bożego błogosławienia. Dziękuję. Żeby Bóg, żeby Matka Boża i święty pomagali Wam w pisaniu. Все przed robotą
zaczynamy robotę молитвą i kończymy молитвą tak, jak należy. Najpierw prosimy o błogosławienie Boże, a potem dziękujemy, благодаримо. Дякую, Мірку Гнеска, за Дякую. бесіду красні. І мам надію, що будемо недовго могли тішитися прекрасним, скінченим розписом в березі. Też taką mam nadzieję. Dziękuję. Дякую, красні. Воїн, бо він страшний, і на страшнім суді заступником буде. Архангеле святий всім на многі літа, Михаїле, Архангеле чудний, Михаїле, Архангеле дивний. Воїн, бо він страшливий, Михаїле, Архангеле чудний, Михаїле, Архангеле дивний. Воїн, бо він страшливий, Михаїле, Архангеле чудний, Михаїле, Архангеле дивний. Воїн, бо він страшливий.